Ngai gaw Dabang Zawng Hkawng re, Jinghpaw Laika ningja sharawt sharin lamang hpe e, Kachin Land College kaw na woi awn ai hta e, sumroi ka sa wa ai ahkying aten hta, anhte kaning san ai lam ni hpe e, mai hkan ai, ngut ai hpang e, sumroi ka ngu hta gaw, majoi mi maumwi hkai ai zawn n rai nga, sumroi gaw kaja nan sha ndai jaw ai, teng ai mabyin ni hpe e htawng madun dan ai lam, ka dan ai lam, shawa yawng hpe e chye na matu htawng madun dan ai lam, shing rai, lama ma hpe e hpaji jaw mayu ai, yawga ana ahkya hte seng ai, hpaji lam hte seng ai, ning re lam ni hpe e, masha law law hpe e myi jahpaw na shana ya ai, tsun dan na matu ka ai lam re. Dai zawn re ka ai ten hta e, anhte sumroi hpe shi a teng mabyin hkrak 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 rai na, tinang mung san la ai lam, mahta ai laika ni nga ai lam, ning re lam ni hpe atsawm sha rai na me anhte ni madi shadaw ya ai, mahta ai laika ni hpe e tang dan na matu, hpyan dan na lam mung, anhte ni lawm ra ai. Dai n rai jang gaw, anhte a ka ai sumroi ni gaw, sumrai zawn zawn, maumwi hkai zawn, dai hku sha byin mat chye ai. Grai manu dan ai sumroi laika ngau ni hpe e, ka wa ai hkying ten hta e, hkan nang hkan sam ai mungkan e yawng e hkap la nna me e, kaja nan sha ning re ka htung ka lai ni hte e ka mat wa ai lam ni rai jang, anhte a ka ai sumroi laika ni hta mung madang nga wa na, dai hte maren masha ni yu shaloi mung, aw, kaja wa nan sha, ndai Jinghpaw masha ni sumroi ka ai lam hta e, yawng e mai hkap la hpan, ka htung ka lai ni hpe mung, lang let e, chye let e ka nga ai, ngu ai hpe e, chye mu ga, mu mu ga, dai hte anhte mung dai lam ni hpe sharin la lu u ga. Dai ni ndai Kachin Land College kaw na woi awn let e galaw ai ndai Jinghpaw Laika ningja sharawt sharin lamang a matu, ndai video hpe laksan, Chicago citation style, 17 edition hpe e mahta nna dai hpe la nna me e, ya ne, ndai lang na Jinghpaw Laili Laika ningja sharawt sharin lamang, dai Jinghpaw Laili Laika ningja sharawt ai hta e sumroi ka hta, ndai 17 edition, dai Chicago 17 edition, ndai hpe e matut lang mat wa na, ndai hta mahta na anhte gaw gara hku na madi shadaw ai laika ni hpe e ka mat wa na, mahta ai laika ni hpe ka mat wa na, ngu ai ka htung ka lai ni hpe e chye la lu na matu, tsun dan, sharin dan, karan kachyan dan mat wa na re. Dai hta e, anhte ndai lawng lam law law gaw nga ai, rai timung, dai ni gaw grau na me e, anhte ndai sumroi ka ai aten hta e, chye lang ai, mahta na hkan hti nna lang ai lam amyu 10 hpe sha shawng nambat langai, ninggam langai hku na me e, ndai kaw e sang lang dan mat wa na re. Ndai gaw, ndai video gaw laksan Kachin Land College a, ndai Jinghpaw Laika ningja sharawt ai sharin lamang a matu laksan galaw ai, kayat ai video sharin lamang re. Rai jang, ya anhte ndai kaw bai yu mat ga nga jang, Chicago Citation Style ngu hta e, shi gaw lam lahkawng nga, lam langai mi gaw, shi a notes hte bibliography hku na ka ai, tinang mahta ai laika ni hpe ka mat wa. Ndai gaw, ndai laika hte history hte labau hte seng ai ni hta e, dai lam ni hpe e hka ja ai ni madung lang ai style, ka htung ka lai re ai. Dai gaw ya, ndai kaw e, ka dan da hte maren re ai, mying ni hpe gara hku ka na, anhte na, ndai gaw anhte Jinghpaw ni shawng n galaw ai re ai majaw, masha wa shawng galaw re ai majaw, shanhte a lai hpe hkan nang ra ma dai. Dai majaw gaw, masha ni gaw first name, last name ngu nga ai majaw, anhte mung dai hku hkan ra mat sai. Rai jang gaw, anhte Jinghpaw ni gaw first name, last name ngu n nga. Rai jang kaning hku di na, anhte a htinggaw mying hte e, anhte a mying hpe e mahtang, first name hte e last name ngu hku na anhte gaw garan nna, lang ai ladat hku na me anhte gaw dai hku bai hkan nang ai i, dai hku mahtang rai mat wa na. Ndai gaw lam langai hku na lang ai, dai gaw ndai gaw shai gaw, hpa baw shai mat wa i nga jang, shaning, ndai laika a, ndai magazine a shapraw ai, ja ni a shapraw ai shaning hte e, ndai shi a ga baw ka ai, dai shara lahkawng gaw shai mat wa i. Nambat lahkawng gaw, ndai author date ngu ai, ndai ni gaw law malawng, ndai science hte e social science ni lang ai, ndai ladat hpe gaw dai ni grau mahta ai e, ndai hku na lang ai. Rai timung, anhte sumroi ka shaloi gaw, sumroi ngu gaw, anhte gaw mi na tsun ai hte maren, teng mabyin ni hpe re ai majaw, ndai gaw, kaja nan sha academician ni mung, ndai hpe e, shanhte madi shadaw ai, mahta ai laika hku na lang ai. Hpaji chye ai ni, n chye ai ni yawng lang ai re ai majaw gaw, ndai gaw, kaja nan sha tinang ka mat wa ten hta e, yawng hkra e, tinang la ai, gara kaw na hti hkrup ai, gara laika kaw na la ai, kadai wa kaw na san la ai, gara website kaw na dai ni gaw e, internet grai hkra, gara website kaw na la ai ngu hpe hkrak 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 tinang madun lu ra e, dai madun lu jang she, dai hku madun jang she, anhte a sumroi gaw kaja nan sha reng ai, reng ai sumroi laika ngau ni tai wa ai, ngu hpe tsun mayu ai. Rai gaw, ndai gaw kachyi mi shai mat wa, ndai sha re, ndai lahkawng kaw na gaw, ngam ai gaw yawng maren re. Rai timung, dai ni gaw, ya anhte ndai Jinghpaw laika ningja sharawt ndai sharin lamang hta gaw, nde matu gaw, anhte gaw, nambat langai na ndai style hpe e lang mat wa na, ndai hpe gaw anhte gaw n lang sai, ndai hte seng na me e, literature hte history hte re majaw gaw, arts ni hte re majaw gaw, anhte gaw ndai kaw e wa ang ai majaw, ndai style hpe e, ndai hkrang hpe e, anhte ni lang sa mat wa na. Dai hta e, ndai kaw e, myen a tsun e, last name, first name hku na, anhte hti la ai, anhte sumroi hta e ka bang ai, manang wa ka tawn da chyalu kaw na hti la ai hpe e mung, masha wa hpe e, ndai credit jaw ai e, nang kaw na re law, ngai gaw ndai gaw mi origin ngai chye n re, ngai kaw na hti la nna, sawk la nna mu re majaw gaw, dai mi ka tawn da ai shawng na wa hpe e, tinang gaw hkungga hku na dai wa hpe e, anhte gaw credit jaw ai. Dai re majaw gaw, dai reference madi shadaw ai laika, mahta ai laika ni ngu lawm ra, ka ra mat wa, ndai hku re ai, rai gaw, ndai hkrang hku na sa mat wa na re, ga shadawn ni hte e, galaw na me e, tsun na me e, sa mat wa na re. Rai gaw, dai gaw book with author ngu e, ga shadawn, laika ka sha langai, shing rai jang lahkawng masum mali, rai jang gaw nang gaw jat mat wa na ya, langai hte, langai sha re hpe anhte ga, anhte hte mung grai mai hkau ai, ndai sara kaba sawt ga ai, Light in the Jungle ngu ai, sara kaba Ola Hanson a lam hpe. Dai shaloi e ka mat wa, kaja nan sha laika kaw e ka bang mat wa ai shaloi, ndai hpe e, n hkyeng ya ra ai, ndai laika buk ga baw hpe e, italic galaw ya ra ai, ndai langai mi. Laika ka sara mying, laika ga baw, shi a subtitle lawm ai, ngut ai hpang e, shi a shara, gara kaw, ndai laika dip ai shara, ngut ai hpang e, kadai wa galaw ai, gara wuhpung wa, shing rai jang, gara hpangdip gawng ni hku na dip ai shaning e, ndai hku na me e, anhte gaw mahta ai laika ni ngu hta e, reference ga hta e, ndai gaw ka mat wa na, ndai gaw English hku na e, rai sa i. Rai gaw, ya ndai gaw ne, Jinghpaw jet jet, ndai kaw e, hkawp pung wa, ya anhte mying madung hku na laika ni hpe shapraw ai nga ai. Shing rai jang mung, tinang a laika ka ai shaloi na mying, Myen ni gaw kalang e, dai hku na mung nga. Rai jang gaw, anhte dai hpan rai jang gaw, mying madung n re sha laika ka ai shaloi na, ndai kalang mying hku na rai jang gaw, anhte ndai hpe e first name, last name ngu na n mai garan ai, anhte gaw. Dai hpe raw tsun na, anhte gaw dai hpe ka ya ra. Nau shi gaw mying n re majaw e, rai jang ga baw, ngut ai hpang e, shara e, gara kaw e, dip ai, gara shaning kaw e, ndai gaw, laika ka sara langai mi hte rai nna galaw ai e, laika buk ni hpe tinang hti hkrup nna, hti la nna, dai kaw na lam ni hpe tinang a sumroi hta e bang mayu jang, mahta ai laika ni hta ndai hku ladat hte e ka ra ai, ngu ndai hku ga ga, ngu na tsun mayu ai. Rai n gaw, nkau mi gaw, anhte mu ai hta e, edit galaw ai laika ni nga i, editor ni, edited by kadai kadai ngu hku na nga. Rai, ngai kachyi mi Jinghpaw hku tam yu yang, edited by wa nau, ngai hta e sawk tam ai hta lwi mi gawng kyam jaw rai ang sai, n mu ai, dai re majaw gaw, ndai masha ni a English laika hte re i. Rai jang, lahkawng rai jang, ndai kaw e, ndai gaw, last name, the first name, shi nan ndai hku nga ai. Rai jang, N hte e anhte ni hkan, ndai kaw e, lapran kaw e, dai hku na, kai na, ndai hpang na wa na gaw, ding ding sha ka na, ndai gaw first name, last name ngu na mi e, n ka ra sai e, dai hpe san san, ding ding. Ga shawn, laika ndai hpe e, Maju Tu Ja hte Zawng Hkawng ka ai, ngu ga, da bang Zawng Hkawng ka, la ma ngu jang, ndai gaw gaw, Tu Ja, Maju, wa rai mat na. Last name, first name rai na, and, da bang, Zawng Hkawng. Dai hku e, yang gaw, editor gaw lahkawng re ai majaw gaw, ndai hpe e, plural hku na anhte bang ya. Rai jang, shi a ga baw, ndai gaw maren sha re ai, shi a myu shara hte e, shi a press hte e, ndai hpe e, shaning, dai hku na bang ya mat na. Ndai mung dai hte maren sha, ndai mung maren sha raw sha anhte e, ndai gaw ga shadawn hku na, kasi la na matu, kasi hku na me e, madun dan ai laika rai sai. Rai jang, laika ka sha mung lawm, editor mung lawm, re lama rai jang, ndai kaw e, nambat ngai na gaw laika ka sha wa na mying hpe, laika ka ai, shi gaw shawng ka ai. Ya ndai kaw grau na anhte chye na hkra tsun ga nga jang, hpa baw kaw re i nga jang, anhte thesis ni, dissertation ni ka ai shaloi e, ndai kaw e grau na me e, san sha ma chye. Thesis, dissertation, research galaw ai jawng ma wa mying gaw ndai kaw wa rai mat na. Shi a ga baw, ga shadawn le e, ga baw, yang gara shara gaw kaning de, ndai wa gaw shi supervisor wa kadai re ai, ga shadawn ndai hku. Rai jang gaw, ndai wa gaw laika ka sara wa mying re ai, ndai laika hpe shi ka ai, edit galaw ya wa gaw ndai wa re ai. Edit galaw ya wa na mying hpe ka jang mung, shi na ding yang mi na hku sha, ding ding sha ka na, ndai first last ngu na n ginhka ai sha dai hku na ka ya na i. Rai jang gaw, gara myu kaw, gara press kaw, gara shaning kaw i, ndai ni gaw loi ai. Ngai mi chye jang gaw yawng chye sai, ngu anhte loi sai. Rai gaw ya ndai translator hte re ai. Anhte kaw e nga ai, English laika buk ni hpe e translate galaw ai ni nga ai, anhte kaw translation galaw la na me e, dip shabra ni nga. Rai jang, ndai laika buk kaw e gaw hkum hkra n ka tawn da, laika buk kasha langai re. Rai jang hte, shi gaw, Sara kaba Robert na mying mung hpring hkra ni, Robert, Sara kaba Robert hte Sara kaba Hanson, nga hta dai hku sha kap ai. Rai jang, hkan hkawng ka hpe e, Pioneer Among the Kachins hpe e, Jinghpaw hku na bai gale ai. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw sasana numshawn shaw ai lam, nga na, ndai hpe e, translated by kadai, Sara Kareng Tu Ja na galaw ai. Ndai gaw lama na, tinang la ai laika buk kaw e, gara kaw dip shabra ai ngu ai myu mying n lawm jang, no place ngu a kadun dawk NP ngu ndai hku ka ya ga. Dan na ndai kaw gaw shi gaw shi a ndai gara convention ni ngu na lit la ai ni nga ai. Ding mung n kap ai laika buk ndai gara gaw Jinghpaw hku na dip shapraw ai shara mung, ding mung n kap ai. Dawdan manit hte e, 2017 kaw e dawdan nna, ndai hpe galaw na lam hpe e ka tawn da sha nga ai. Timung, kaja nan sha ndai dip ai gaw dai shing rai n rai n chye le e. Rai jang gaw, ndai hpe n chye majaw ndai hku. Lama na n chye lawm jang gaw, anhte no date ndai hku na, no place ndai hku na sa na, translation galaw wa na, translator wa na hku ndai hku na ka mat wa ya na, ngu. Author mung, translator mung rai jang gaw, ndai hku na sa wa ga. Ndai gaw shanhte English hku na re ai wa hpe bai madun dan ya lam re. Journal article hpe e bai sa ga, rai nga, ndai mung maren sha, mi na hte maren sha, last name, first name sa ai. Title of article, tinang la ai, tinang la ai at laika ga baw, article ga baw hpe e, anhte ni kai na, ngut ai hpang e, journal kaba ting a mying, ndai hpe e, nang kaw e kai na, ngut ai hpang e, volume, number, issue, dai hku na sa. Nkau mi gaw volume sha nga ai, nambat n nga ai, issue n nga ai, nkau mi volume hte nambat nga ai, issue n nga ai. Jang ndai ni hpe n nga ni hpe gaw, n ka na, nga ai hte hpe ka na, ndai hku na me e, sa mat wa na. Dai hta e, grau na langai mi matsing na gaw, journal article hta e, tinang la ai laika man hpe ka ya ra ai. Yawng gade, dai article gaw laika man gade re ai ngu hpe e ka ya ra. Laika buk hta gaw, buk hpe rai jang gaw, anhte n ka ya ra, ndai langai mi hpe e, dum ga, ndai kaw e, mai dum ai. Rai gaw, ya, kasi hku na bai yu ga, ndai kaw e. Kachin Land ni na, Htubu Hpauhkum ndai ga, An Ethnographic Analysis of Kachin Traditional Marriage Customs nga ndai hpe e shi ka, shi na article re. Rai jang, ndai gaw, gara kaw lawm a ta, Kachin Land College Students Research Journal ngu kaw na re. Shi gaw volume 1 sha re. Shi volume hku na sha sa i, ndai gaw, nambat mung n nga, issue mung n nga, ndai ni dai hku mung n galaw ai. Dai re majaw gaw, shi gaw nga ai hte hpe galaw na. Dai jang, langai mi ndai bai matsing, mi gaw, laika buk kaw re ai shaloi gaw, laika buk a ga baw hpe anhte gaw italic galaw ya, n hkyeng ya ai. Rai timung, ndai article, journal article kaw rai jang gaw, dai article hpe n re sha, ndai journal a mying madung kaba hpe nan, dai hpe mahtang anhte gaw italic e, li n hkyeng hku na galaw ya ra ai. Rai jang, shaning ndai hpe e, within bracket kaw e, gara shani January 2020 kaw shanhte ni dip ai, shapraw ai, galaw ai. Rai jang, laika man, gade re ai, lama online mung nga nga sa, rai timung ngai online kaw n yu ai, ngai n yu hkrup ai, ndai print kaw na re majaw ngai ndai ga, lama na online kaw na lu ai lama rai jang, online na shi na web ID hpe nang kaw bai matut ka dat ya na i, ndai hku na ka ga, ndai gaw shi a journal article hpe ka ya, ka htung ka lai rai sai. I, jang gaw, ya, magazine kaw na bai yu ga. Mi na gaw journal, academic journal, ya, magazine anhte shara magup, buga shara magup mung magazine kai nga ai. Magazine, ndai magazine, wa magazine, shapraw ai. Dai jang, magazine kaw na rai jang, maren sha, grai wa n shai ai, shi a ga baw, gara magazine kaw na, galoi, shi a aten, laika man gade, dai mung dai hte maren, ndai website kaw na lama lu ai rai jang, ndai web page. Rai jang, ndai gaw, ngai na article hpe e, magazine kaw na hpe e, kadai kaw mung n hkra u ga, nga la sai. Anhte gaw, first name, last name, ndai hpe sa n mai sa garan ai, htinggaw mying hte mying hpe e, anhte gaw garan ai i. Ndai hpe first la ai, mying hpe anhte gaw second la, last hku na la i, second last hku na la. Rai jang gaw, ndai gaw, Zawng Hkawng Ta Bang, dai hku na. Shi a ga baw gaw, peace hte seng ai hpe e ga. Gara kaw ka bang ai, Myihtoi Ma magazine kaw na, rai jang, galoi 2018 October kaw, laika man gade ndai ndai lapran gaw, ndai hku na me e, magazine articles hpe e, mahta ai laika hku na me tinang reference ka na rai jang, ndai hku na hkrang hte e ka sa mat wa ga. Myihtoi Ma gaw online gaw n nga shi ai, rai timung, laga magazine ni rai nga sai ya, anhte Myen mung kaw mung dai ni hpe e online kaw na lu ai rai jang gaw, online ndai kaw e atsawm sha ka shakap ya i, ndai hku na hkan sa ga, tsun mayu ai. Rai jang, shi laika na, shi laika na hpe gaw gara hku na bai law na, shi laika mung, law malawng ya anhte na ndai sumroi ka hpa rai jang, shi laika ni, magazine ni, ndai journal ni hti na ka law le, ndai hkun de kai law ai majaw, shi laika hpe mung, shi laika na, dai tinang la ai lam a ga baw, ngut ai hpang e, hpa baw shi laika, shi a shara, nhtoi, ngut ai hpang e, ID, web ID. Rai jang, ndai gaw, ndai The Global New Light of Myanmar. Ndai moi na New Light of Myanmar nga wa, Global New Light of Myanmar nga mat wa sa mai. Ngai tam yawng dai hku sha mu. The Global nga bai jat mat wa sa mai, ndai. Moi gaw New Light of Myanmar nga ni, Mera nga e, chye mung si laika ni nga. Rai gaw, dai kaw na, Myen ni na gaw ndai hku garan tawn da ya, ngai mung, anhte mung dai hku la garan ran re majaw, shanhte U Khin Maung nga sa mai ndai. Dai hpe e, ndai hpe e, Maung hpe last name hku la ai, Khin hpe first name hku na la ai. Shi na ka ai article gaw ndai re, An investment in knowledge pays the best interest nga ndai. Dai gaw gara kaw na, ga baw ngut hpang gara kaw na la ai. Myen mung, The Global New Light of Myanmar ngu ai, shi laika kaw na la ai. Ndai mung mi na hte maren sha, ga baw hpe e, anhte ni ding ding ka ai. Shi a shi laika hpe e, shi laika ga baw hpe mahtang la ai. Yawng ndai gara kaw na shapraw ai, Yangon kaw na, rai na re ai ngu. Gara shani na, June 18 shani na, ndai mani na, ndai hpe e bai bang dat ya e. Rai gaw, gara web page kaw e, shi a ID hpe mu ai, ndai kaw na wa mu la e, ndai kaw hti jang, ndai hpe e, ndai kaw hti na, ndai kaw pru wa. Rai gaw, shi laika hpe gaw, anhte ndai hku na la mat wa ga, ndai hku na me e hkrang hku na hkan ga, ngu na tsun mayu ai. Rai jang, ya grau na gaw anhte social media grai nga e, YouTube ni, Facebook ni, Twitter ni, Instagram ni nga na amyu myu grai nga. Dai hkan mung, manu dan ai laika ni grai nga la, manu dan ai laika article ni grai nga ai, hti la mai ni grai nga. Rai jang gaw, de matu mung, ndai kaw e, ka hta e, kachyi mi sha, ndai laga ni hte chyi mi sha n bung ai e. Yawng, kau kau gaw yawng ni ndai kaw e ka tawn da ai, zawn nga na me hte maren sha post name ni hpa ni yawng hkum ai nga, nkau mi gaw upload ai wa na mying hte sha di na, mara ai, dai zawn re ni nga e. Rai jang gaw, dai hpe ma kachyi mi bai yu ga. Rai jang, ndai kaw e, YouTube video kaw na shawng, woi galaw e, YouTube video kaw na shawng. Ndai kaw e, Matt King ngu wa shi upload galaw dat ai. Shi a What is Literature ngu ai YouTube video clip kasha re. Rai jang, dai gaw, ga shadawn na ndai kaw e, shi shapraw ai, shi upload galaw rai timung, uhpung uhpawng lama na nga ai rai jang, dai uhpung uhpawng a mying hpe nang kaw bang ya na e. Ga sha na, ndai kaw e, Matt King wa gaw Kachinland College na re da nga jang gaw, ndai gaw Kachinland College ngu na, dai kaw e bang kau dat ya na e, dai hku e, ndai kaw na, shi na ka lai. Rai jang, gara shaning gaw, ndai kaw e, shaning sha ka na. Ngut ai hpang e, shi na YouTube re majaw, shi YouTube ngu ka ya ai. Video re majaw, anhte YouTube, ngut ai video ka ai. Gade na ai, shi a aten. Minit 6 e, second 32 na ai. E, na shi a, na ai aten, galu ai aten, e, shi e, dai YouTube na, ndai a lecture na aten hpe mung, ndai kaw e, ka ya na. Ngut ai hpang e, dai YouTube a web ID hpe, URL hpe, nang kaw e bai bang ya na e. E, ndai hku na me e, social media na YouTube kaw na rai jang gaw, ndai hkrang hte e, ka sa ga, dai hpe e tsun mayu ai. Rai jang, Facebook kaw na lama rai jang, ndai gaw ngai yawng gaw n ka sai kai, yawng ni chye na sai ngu na, ndai gaw yu la jang, ndai gaw mung, maren sha re ai majaw e. Facebook rai jang mung, ndai gaw Facebook post galaw wa a mying, ndai gaw mying ka na, ngut ai hpang, shi post galaw, kaning san ai post hpe galaw ai ga baw hpe ka na. Ga baw ngut ai hpang e, shi gaw Facebook re ai majaw gaw, Facebook ngu ka ya na, ndai gaw e. Dai jang, ndai gaw chyawm ma gaw, YouTube na gaw shaning sha ka, rai tim, ndai gaw gaw, shi gaw, Facebook gaw gaw, shi nhtoi, shata, ndai gaw January e, February e, March e, dai kaw na shata hte e, shi nhtoi, ngut ai hpang shaning. Ngut ai hpang e, Facebook dai ting galu re ai shi a web ID URL hpe ndai gaw bai ka ya na. Dai jang gaw, ndai gaw Facebook kaw na, kaja nan sha, ndai mabyin gaw, nang sa mu, ni sha Facebook kaw na mu la nna, na a sumroi kaw bang ai re ngu hpe e, wa chye lu na matu, wa mu mada lu na matu. Shing rai jang, ga sha ngai gaw, ngai ka wa, nang ka wa gaw, ndai kaw nga na, Anhte tsun ai gaw, htaw West Europe hkan na lam hpe e, myi chyaw sa mu zawn nga na ga e, dai hku n byin na matu, ndai kaw na re ai, ngu hpe e, shi a sakse nga na matu re ai, ndai mung Facebook hpe e, ndai reference ka lang ai shaloi e, ndai ladat hte e, lang ga, ngu na ndai gaw bai e, Facebook hte social media na matu, dai hpe tsun mayu ai. Rai jang, ya gaw, website kaw na kalang lang anhte ni hpaw dat ai hte e, internet kai kaja majaw tam dat ai hte kalang dat nan mu ai. Laika ka sara kadai wa ka ngu ai mung kap ai dai gaw, nkau mi. Nkau mi gaw n kap ai nga ai, ya gaw kap ai wa hpe shawng. Laika ka sara kap ai wa hpe shawng ka rai yang, ndai gaw e, Jeff ka wa, What to Do When Culture Is the Problem nga laika rai lu ai. Rai gaw, ndai gaw e, shi ka ya ra gaw, hpa baw anhte bai ka ya ra i nga jang, ndai mi zawn, update byin ai, nkau software ni rai jang gaw, ndai update galoi galaw ai, modify galoi galaw ai nga shanhte lawm ai. Dai hpe laga, ndai shi a yu yu laika ni hkan gaw dai hku n kap ai. Dai re majaw gaw, dai shi shakap tawn da ai, uploaded date hpe mahtang, anhte gaw ndai hku ka yang ka, last modify ngu nna bai ka yang ka, ndai lahkawng kaw na langai ngai shakap nna me e, December ndai shaloi shi mara ai laika re ai, shi a web ID gaw ndai rai sai, dai hpe bai shalawm. Ndai hku na me ka, ga baw lawm ai, shi galoi mara ai, shing rai jang shi galoi jahtum edit galaw na mara ai, dai ni lam na lawm jang gaw, dai hku n lawm jang gaw, ndai upload galaw dik mung n lawm, modify galaw dik mung n lawm rai jang gaw, tinang galoi access galaw, tinang galoi yu ai ngu ai dik hpe mahtang, dai ni yu jang, dai ni na dik hpe ndai gaw e, access nang gaw, access ngu na me e, ka na me e, dai dik hpe ka, ndai hku na me e, ndai general website kaw na gaw, anhte dai hku na mai mahta ai lam hpe e ka ai shaloi, ndai hku na mai ka ai. Ngut ai hpang e, laika ka sara n lawm ai, ga baw sha, na laika ka sara n lawm ai, dan re mung nga ai. Dan re ni rai jang gaw, gara hku na re na i nga jang shi gaw, laika ka sara n lawm ai rai jang gaw, de a uhpung uhpawng a mying shing n rai jang, dai kaw na me e, kadai wa ndai website hpe e yu ai, ngu ai, dai kaw e information lawm na ra. Yang dai hpe, ndai na gaw, ndai education de seng ai hpe kadai wa ga, Plan International nga ai hpung ni re. Dai kaw e, hpa author mung hpa mung n lawm ai. Rai jang gaw, ndai hpe e shanhte dik mung n lawm ai, dai majaw gaw, ngai yu ai nhtoi, gara shaloi access galaw ai, 15 ya June, 2020 kaw e galaw ai. Rai jang gaw, ndai hpe e mahtang ka ya na, shi a website hpe e, ndai kaw e, bai matut na ka bang dat ya na, ndai ladat hku na me e, author n nga ai website kaw na lu ai, hti la lu ai, mahta ai laika ni hpe gaw, ndai kaw na ka sa mat wa ga, ngu na tsun mayu ai. Rai yang gaw, ya ndai myit sha tsun mat wa anhte amyu hpan 10, ndai hpe shawng, nambat 1 na, step hku na, pang hku na me e, video hta e, ndai shanet ai lam hta e, shalawm mayu ai. Rai jang, ndai gaw, rai gaw, laika ka wa shaloi gara hku di na, nga jang gaw, anhte gaw, ngai hte ngai a space hpe gaw, double space di na me e ka na, font size hpe gaw, anhte gaw 12 hku na la na, font hpe gaw, ndai gaw ka da hte me ndai la na, ngut ai hpang e laika ka wa shaloi anhte gaw lapai la hkra, ning ngu na justification galaw ai, ading, ading di galaw nga ai. Timung, shi a ndai Chicago a 17th edition a rule gaw, ndai lahkra maga de e justification n mai galaw ai. Right, ndai, sorry, shut ga, ndai gaw, chyi mi naw shalawm ra. Right side de e justify n galaw sha, dai hku sha ding yang sha sa mat na e, ndai ladat hku na me e, ka sa mat wa ga, rai gaw, ndai hpe e, step langai hku na, pang langai hku na me e, sharin hta e, ndai daram amyu 10 hpe e, shalawm nna me e, shawng, sharin ai lam rai sai. Rai gaw, ndai hpe yu nna, ndai hpe chye na hkra bai galaw na, ndai hpe hkan ai hte e, ndai pang langai hpe e, bang langai hpe e, atsawm sha di na hkut hkut ai nai di la ga, matut na matut na, grai naw law ai, dai ni hpe gaw shi a bang hte bang hkan nna ai bang lahkawng masum li na grau nna me e, akri akrai de na me e gara hku kaning di na ka mat wa ra na ngu ai lam ni hpe gaw hpang na, video sharin ai lamang hta e, dai hta e bai shalawm wa na re, dai ni na sharin lamang gaw ndai hte hpungdim ai rai sai.